Parapis tu kani, tarutuar tu kani, kana siturararapuru kani mamisana. Mini suatua kani uranguna, sitaku amia kiariarina, ara muamuari cu mi sau maratupu. Kani nantu asini lona miararuma. Marapisi mariaili kani sitaku amia kiariarina. A mini suatu apu siri ma miararuma. Taparana musuturu. Makukua aria tekerana. Sa kani pakiaturuana. Paturuturu kani sitaku amiana. Asi aia kani uranguna. Muravau mi sau tumatusuisana mingu ariari. Au caucani cucu tahlana lona umala taki hlahlava arivungua, sumahlate kari pakiaturua. Kihlamuhlamu au caucani ngahla sitaku amia, marapisi para hlivihlivi paracahlia, au ninia tumamahlenge erange. Tumamahlenge mairahlu pahlivinga kiariari, siaturua sitaku lemeleme, mariakuane sitaku amia cucu ari. 那我們現在部落也是有在慢慢推廣這些做背帶的，或是一些織布的課程。對，這樣才不會遺忘我們以前老人家教我們的生活。 那會做的人已經非常少了，然後再加上苧麻，它不僅可以在織布上，也可以在網袋上。但是因為我們現在是剛練習，所以我們不僅僅只是做這個網袋，我們還會學怎麼樣處理苧麻線，要搓線，要洗線啊。之後 8 月份也會再做染色，我們就是一步一步把這項工藝能夠學回來。 Masangusipi kiariari, macua erange ya, sipuari sehla sangusipi cucu tahlana, mahlipahllivinga tihla ahlena, ahla cacalaisa asi'i, riane hlia rumia erange tumamahlenge, kuhlaisai, matumuhlu siruamiaisa. Mahlicaliva memua, angahli lememeke miungu maripucu, macua turarapura ya, tam matumuhlu siruamiaisa. Kani hliaracahlia sitaku amiana, muriuhlu cua sitaku amia mamisana, hlama cua erange ya, mairahlu sitaku amia vungka, sitakua langlange sitaku amia, ihlaisa memua, takua ngahlangahla cucu tahlana taku i iare. 身為原住民啊，其實像這樣子的機會是很難得的，尤其是這種很傳統的技藝哦，會有那種使命哦，你會覺得說想要去學原住民的東西，尤其是很傳統的這種東西哦。 Tumua macahlia arumia, mairahlu ama mainia erange turarapuruna, sitakua vungkana marahlapucu. Lona miararuma ahli ai, tuahle tumahlushlusu kani vungkana, tuahlea hliaracahlia sipacecepenga ahlama, mulavae tumahlusuhlusu. Vintia Masia Tuhlu.